Pamiarsa, ngarepin panglimbak COVID-19 sane sayan nglalah, samian angga kaaptiang sida nganutin makudang-kudang pawarah saking pemerintah, sakadi setata ngawigunayang masker miwah nyaga jarak. Nganutin surat edaran Wali Kota Denpasar, pasar-pasar tradisional sane wenten ring wewidangan Kota Denpasar kawatesin galah operasionalnyane. Pamutus inucap kambil pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19. Satios punika, Perumda Pasar setata mawanti-wanti majeng krama sane madolan miwah sane matumbasan ring pasar mangda ngawigunayang masker. Inggihan majeng krama sane madolan wiadin matumbasan sane nenten ngawigunayang masker, nenten pacang kadadosang ngranjing ka pasar olih tim pengawas Perumda Pasar. Parindikan inucap kamargiang nganutin pawarah saking pemerintah Kota Denpasar pinaka utsaha nambakin panglimbakan COVID-19. Silih tunggil krama sane madolan ring wewidangan Pasar Ketapian, Ni Wayan Aryani maosang, sampun ngamargiang pawarah sane kamedalang olih Pemkot Denpasar, utamanyane setata ngawigunayang masker. Sekali lagi kami himbau, wajib menggunakan masker. Sampun diberlakukan, tapi disuruh pakai masker, sampun yang belanja sudah juga pakai masker. Terus jam bukanya sudah juga ini, dari pagi sampai siang. Terus penghasilannya menurun. Ya, karena kan makin, tapi jaga jarak, orang pada takut, nggak berani lama-lama di pasar. Tiosan punika, makudang-kudang pasar tradisional ring wewidangan Kota Denpasar taler sampun ngamargiang sistem belanja online. Kawentenan pasar inucap minakadi Pasar Badung, Kumbasari, Gunung Agung, Kreneng, Ketapian, Satria, Sanglah, Pidada, Anyarsari, Cokroaminoto, miwah Abian Timbul. Saking makatah utsaha sane kamargiang, dumugi panglimbakan COVID-19 prasida katambakin. Sukma miwah Juliana.